Bakwethu vumani ngilamukele kuhlelo lwethu amaviki wonke buza iBhayibhili uphendule okhuluma lani ngumfundisi uS Ndlovu ngilamukela ngomusa wenkosi sikhangela incwadi kaSambulo ngiphahlwe ngamajaha amabili umfundisi uOB Mpofu lo CK Mpofu abasincedisayo ukucubungula lindaba lokuhluba indlubu ekhasini. Ngicela ukubana ngingakabaniki ithuba lokubingelela ngihle ngilinike inombolo zocingo funa ngizilibale ku-071 844 196 0718 196 inombolo zocingo lezi lapho ungacela khona ugwalo i-Great Controversy ukubana ngicela i-Great Controversy sikuncedise liyakuncedisa ukuzwisisa lezi zinto esikhuluma ngazo. Bafundisi siyalamukela. Siyabonga mfundisi. Salibonani balaleli, siyaxhumana njalo kuzifundo zethu. Buza iBhayibheli likuphendule. Okhulumayo umfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyahlangana njalo kule iviki lapho esikholisa khona ndawonye ukufunda ilizwi likaThixo. Sengathi uThixo angaba lathi asichasisele, asiphe ukuzwisisa lamandla okuphila esikufundayo. Ngumfundisi OB Mpofu, siyabonga. Siyabonga bafundisi, thina sihle singene enzikini yendaba ukuze singaphelelwa isikhathi. Silokhu sikhangela incwadi kaSambulo, isahluko sesibili angithi. Siqale ngebandla lase-Efesu, lamhlanje sikhangele elangaphi kanje? Lesimena, isimena. Ye, mfundisi CK akusichasisele ngamafutshane lalilibandla. Ngiyacabangela ukuthi mfundisi OB wawudlula e-Efesu. Yes mina ngabona. Kunjalo. Ukuthi xa uhambe deliver izincwadi adlule eEfesu asesiya kuleli lilandelayo. Siyabonga. Ye, kuthiwani ngaleli bandla mfundisi? Siyabonga mfundisi, sizafunda lapha encwadini kaSambulo isahluko sesibili ivesi ngelika 8 engxenye sisehla size siyefika kwelika 11 angizikuwabala wonke ngizafunda wakuqala. Ithi yona ke lakuso isithunywa sebandla elisesemena loba uthi nanku akutshoyo owokuqala lowokucina owake wafa kodwa ke osephila uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho lobuyanga bakho kanti wena unothile. Lenhlamba yalabo abathi bangabaJuda bona bengayisibo kodwa beyisinagogi likaSathane. Singananzelela ke ibandla leli elesimena esikhuluma ngalo mfundisi. Lisukisela embalini yomhlaba kusukisela ngomnyaka ka-800 lisiyafika ku-AD 313. Engxenye lika Ephesus antsho sike sakuthinta ukuthi lona laqalisa kusukisela ngesikhathi sikaJesu ekuzalweni kwakhe layafika ku-100 AD. So sokulandela leli elesimena leli. Sinanzelela ke ukubana ke ibala elithi simena litsho iphunga elimnandi. Lokho okunukelela mnandi, uqhatshi olumnandi. Ye, so ke sinanzelela ukuthi njengobana ke sesifundile lapha ukubana ke uyatsho ukubana ke lanxa uhlupheka lobuyanga bakho kulenhlamba zalabo abazithi bangabaJuda, kodwa ke wena okwenzayo lokuvezayo kutshengisa ukuthi wenza imisebenzi emihle. So uzananzelela ukuthi iphunga leli lize lifaniswe ngomure. Umure lowo ke sinanzelela ukuthi leli bandla futhi lanxa kwakunjalo lalizadlula phakathi kokuzingelwa lokuhlaselwa. Ungakhangela imbali vele ebandla kusukisela ngomnyaka ka-800 kusiya ku-313 kwaba khona ukuzingelwa lokuhlaselwa kwalo. So ke lanxa lalinjalo ke kodwa ke lalitshengisa ukuthi liyalandela imfundiso lenkolo kaJesu. Inxa imfundiso ufuna ukusincedisa ukuthi la iphunga elimnandi leli kukhulunywa ngalo laliliphunga bani. Sikhuluma ngabaseEfesu ukuthi babethandana, babesebenza, babekhuthele. Lapha kuyini esikukhangeleyo? Iphunga elimnandi leli likhuluma ngani? Limayelana lani? Iphunga elimnandi leli esikhuluma ngalo mfundisi likhuluma ngokuqinisela bephakathi kokuhlaselwa. Abalahlanga, abadelanga ukukholwa kwabo, babambelela emfundisweni yeqiniso. So yiliphunga elimnandi leli. leli esikhuluma ngalo. Esikhuluma ngalo. Ngoba abanye bangadlula phakathi kobunzima, la singakhangela kulezi nsuku, umuntu angagula, agulelwe, afelwe, selahla ukukholwa. Kungaba Khona khona abanye abakulahlayo. abacothozayo. Khona abazange bakulahle. Ya, abazange bakulahle. Engxenye okunye khonaphana yikuthi abantu laba babe sithe thina babezingelwa, kodwa ukuzingelwa kwabo kwaba liphunga elimnandi, ngoba ababebukele bebulawa, iningi labo bathi lathi sesifuna ukufela ubani? UJesu. So kulokuthi ukufa kwabantu kwethusela abanye babaleke, kodwa kwaba liphunga elimnandi, kwabangela ukuthi abaningi baphenduke, bamukele uJesu. Kwabanika isibindi. Yiso yini isikhathi abantu bephosele inyamazana ezilambileyo zibajwamujwamula? Kunjalo. Abantu bebukela. Babelambisa izinyamazana, kwenye isikhathi babaphosele, bathatha inyathi baziqale ngabomi, inyathi zibe lolaka, zibahlabahlabe. Kwenye isikhathi babafake phakathi kwezithungo zotshani, balayithe, babachise. Kule ndlela eziningi ababezisebenzisa. Ukubazwisa ubuhlungu. Kunjalo. Kodwa kube liphunga elimnandi ukuthi ukukholwa abakulahlanga. Abakulahlanga. Lokuthi kulabanye abathi khona nxa umuntu ezimisela ngento enje, kutsho ukuthi lami. Kutsho into le inkulu le. Kutsho ukuthi lami ngingayilandela. No, lami ngiyimele. So abaningi baphenduka ngenxa yalokhu kuzingelwa. Mina kuzingelwa. Mfundisi, enxa ngifuna ukuthi usitshele khona ukuthi kwakuyindawo enjani lumuzi nxa sikhuluma ngawo Simena, lapho ibandla lela likhona, kungaba Siyabonga. khona esikwazi ngawo. Idolobha lelo kuthiwa lidolobha leSimina leli, babelibiza bethi bona lidolobha lempilo, a city of life, ngesizathu sokuthi e-Asia Minor lalingelinye lamadolobha amakhulu. So kwakuyindawo lapho ababekholwa khona ukuthi kuyatholakala impilo, ngoba kwakulidolobha elikhulu, kulabantu abaningi, njalo so kwakusiba lokuthengiselana, ezamabhizimusi zazihamba kuhle eSimina. Ungakhangela indawo le, ngitsho la namhlanje eTurkey ngale, yiyo indawo elamaKrestu phose amaningi. Ngenye yamadolobha elamaKrestu amaningi indawo yona le eSimina, ngoba yindawo yempilo lapho abafundi beBhayibheli nxa sebekuchasisa ukuthi kwakulidolobha lempilo, kusitsho ukuthi abantu abafika eSimina babe sibakwazi ngoJesu onguyonika impilo. Yikho la namhlanje leli dolobha kulidolobha elilamaKrestu amaningi Maningi. abamukele ubani? UJesu. UJesu. Njalo leli dolobha lahlangana lama-earthquakes amaningi kakhulu, lokuzingelwa, leli persecution, ukubulawa Ukuzama kwabantu komhlaba, abaningi, ngoba libandla labantu ababezingelwa futhi ngesiKrestu. So khona lokhu ukuthi lalizingelwa kuyahambelana lokuthi vele idolobha lakhona lona ngokwalo lalivele lilidolobha lokuhlukuluzwa ngaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi. Mfundisi Mpofu, kulokukhulunywa kokuhlupheka kwensuku eziyishumi, iminyaka elishumi, ungasichasisela ukuthi kuhamba njani khonapho? Siyabonga mfundisi. Sizafunda lapha ikakhulu ivesi ngelika 10 kusahluko sesibili lapha. IBhayibheli lithi lona ke ungesabi inhlupheko eziza kukwehlela. Bheka, uSathane uza kufaka abanye benu entolongweni ukuba lilingwe, futhi liza kuhlupheka insuku ezilishumi. Ibisisithi yona ke ekucineni, thembeka kuze kube sekufeni, ngiza kukunika umqhele wokuphila. Ngamanye amazwi lapha sinanzelela ukuthi inhlupheko lezi zaba khona ngesikhathi sokubusa kukaDiocletian. Insuku lezi ezilishumi okukhulunywa ngazo kuba yiminyaka elishumi. Iminyaka elishumi futhi. Isikhathi eside. Isikhathi eside. Umnyaka owodwa wokuhlupheka, khathesi silendlala. Kakhulu. Kasifisi ukuthi ozawube lendlala. Khathesi bekulomqando wesabekayo okweviki kuphela. Kasifisi ukuthi kuhlale kunjalo. Ye, yikho sithi nxa ukhuluma ngensuku ezilishumi, ye, ungaqhubekela phambili. Ye, so sinanzelela ukuthi ibandla leli lanxa ladlula phakathi kwesigaba esinjalo, sinanzelela ukuthi kalizange lidele, lamalunga akhona kazange adele, ngoba isikhathi lesi kwakulokuhlukuluzwa, kwakulokuhlaselwa. Kulo ndoda lo okuthiwa nguPolycarp wayevele ekhona khonapho kulelo dolobho. Wathi sebebuye kuzambopha. Wayeyini yena? Wayengu-elder, Wayengumthungameli webandla. Yeah. So ke wathi sebebuye kuzambopha, watshela unkosikazi ukuthi abalanda ukuzambopha abaphekele ukudla. Yena ngesikhathi bephekela ukudla, yena ngapha wayekhuleka, ekhulekela abantu bonke abasembusweni weRoma ngaleso sikhathi, okwenza ukuthi umbusi ananzelele ukuthi ha, indoda leyi isenzo sayo izobotshwa. kodwa ke yenza umusa ongaka njalo ilokhu ibambelele ekukhulekeni. So sinanzelela ukuthi ukunconywa kwaleli bandla lapha, nxa usiyagcina evesini ngelika-10 laphana ke, ithi yona ke, "Thembeka kuze kube sekufeni, ngizakukunika umqhele wokuphila." Kusitsho ukuthi lanxa abaningi babelahlekelwe yimpilo yabo, sikhumbule vele ukuthi uJesu nguye wakuqala lokucina, wayefile kodwa ke wavuka, osephila kuze kube nini nani, lesandleni sakhe uphethe amakhiye okufa lendawo yabafileyo. So abe sesithi obambelelayo ekukholweni kwakhe angaze akufeli ukukholwa kwakhe, uzaphinda ayithole impilo yakhe nxa uJesu esesiza ngokwesibili. Ungathini, mfundisi, ngomqhele? Mina ngibona ngazathi umqhele uqakathekile. Kakhulu, mfundisi wami. Ye, ngibona umqhele uyasifuqa, kuthiwa isikhaya ukuthi motivation. Ye, umqhele. Ungathini ngasi thembeka? Ngibona noma amabhayibheli athi thembeka lanxa kusitsho ukuthi ufe. Ufe. Ngizakunika kunjalo, ngizakunika umqhele wokuphila. Ye, singathini ukukhuthaza abantu abaphakathi kwenhlupho? Sikhuluma sinje bakhona, lanxa kungasohlupho olufana lolo ukuthi babebulawa, kodwa umuntu phakathi kohlupho olungamenza ayekele ukukholwa, kuyini esingamnika khona okumkhuthazayo? Mbona lapha ngamazwi akhuthazayo. Kakhulu, mfundisi wami. Uyabona ukuthi nxa umuntu angakutshela ukuthi udlula phakathi kwalokhu lalokhu lalokhu lalokhu, kodwa ke ukukholwa kwakho kakungapheleli lapha, khangela phambili ukubana ke ngale uzathola umvuzo wokubana ke uzaphiwa impilo enaphakade. Khonokho kuyakwenza ukuthi lanxa usudlula phakathi kobunzima, njengobana ke sike sakhuluma ezifundweni zakuqala leziyana ukubana ke kuba le glorious victory ekucineni ngale, ungabheka kuNkulunkulu, uyazi ukuthi umqhele ungowakho, kuyakunika ukuthi ube lesibindi lokubekezela. Ngenye indlela, mfundisi, kuyasikhuthaza. Kuyasikhuthaza kakhulu. UNkulunkulu kazange aphonge ukuthi hayi, hayi, ufana kula ndawo, kodwa uthi ungathembeka kuze kube sekufeni, zakunika umqhele. Kulomvuzo wakho. Mfundisi, Engxenye ngifisa ukuthi ngikhumbuze abalaleli, sikhulume lapha ngokuthi kuthiwa uzahlupheka insuku ezilitshumi. Siyakhumbula ukuthi sithinta incwadi kaDanyeli, sake sakukhuluma ukuthi nxa sikhuluma ngesiprofethi, ikakhulu incwadi kaSambulo loDanyeli, ilanga elilodwa limelele ini? Umnyaka. So yikho sithi thina i-10 days lezi kasomalanga angu-10, kodwa yiminyaka engu-10, ngoba lokhu siyakuthola ku-Ezekiel ngu-4 ivesi ngu-6, noNumbers ngu-14 ivesi ngu-34. Ukukhumbuza nje abalaleli. Njalo embalini i-10 years lezi ungafunda ziqala ngo-303 AD kusiya ku-313 AD, ngesikhathi sikandoda umbusi obizwa kuthiwa nguDiocletian, nguye owamemezela i-persecution enzima kakhulu, eyiyo ibandla leSimina elanjani eladlula phakathi kwayo. Kule ndaba futhi ekaPolycarp ekade ikhulunywa ngubhuti laphana, uthi yena kuthiwa undoda lowo u-emperor okuthiwa nguStitus Quadratus wathi embona uPolycarp, kuthiwa wathinteka, wathi uzalo ulungile lo, akumelanga ukuthi ngabe uyabulawa manje. Wathinteka nje ngendlela ayesenza ngayo, wasizama ngendlela zonke ukuthi aphathe undoda lo singamkhulula njani ukuthi singambulali. Wasehamba wamnyenyezela, wathi, "Hayi ndoda, wena indlela olunge ngayo akuqalekise, akuthuke uKristu uyenze ukuthi ungabulawa." Undoda lo kuthiwa waphendula wathi, "Ngimsebenzele okweminyaka engu-86, kodwa akazange iphambanise. Ngingayithuka njani inkosi yami eyangisindisayo?" So undoda lowu kuthiwa bamchisa bambulala ngenxa yokuchumayela kwakhe. Bamchisa esizwa kumbe sebembulele? Bamchisa Bamchisa esizwa. Ephila. Ephila. Waze wafa, Eish. kodwa wabambelela ekukholweni kwakhe kuze kube sekupheleni. Yilo ibandla leli leSimina esikhuluma ngalo lapha, elalilamadoda anjalo. Manje mfundisi-ke, kulula kangakanani kathesi nje abantu kuyizinto kulula? Ngizama ukucabanga nxa ukhuluma ukuthi abantu babetshiswa bephila. Kuzadinga ukuthi kube lemvuselelo enkulu. Ya, ngikhumbula omunye futhi ngezikhathi lezi, kuthiwa bamfaka kulama okunye okuyindlela babekusebenzisa, kwakungathi ngamapani, ipani zoyabe iround, so babehlalisa umuntu phezulu khona, ipani liyana bayitshisa ibe bomvu, umuntu lo aze atshe aphele ngepani yona leyo, kodwa angamphiki uJesu. Angamphiki uJesu, athi, "Mina nxa ngisifa kuhle ngifele." Kuyikhona ingoma ethi, "Mayivuma mina ngife, kuhle ngifele kuye." Hayi mfundisi, wathi ngitshiye khonapho. Engxenye singaze siyidobhe. Ibandla leli ungananzelela. Phakathi kwamabandla ayisikhombisa. Sithola lingelinye lamabandla elingela kusolwa. Aha, benzithi ngizakuzwa khonapho. UJesu kalisoli leli bandla. Kalisoli. Khonokho kumele kusifundise into enkulu ngesiKristu. Uyabona uJesu wahlukuluzwa kakhulu esiya eCalvary. Kodwa uJesu ekuhlukuluzweni kwakhe kazange akhonone. Kodwa akwenzayo ukukhulekela izitha zakhe. Wathi baba bathethelele. Abakwazi abakwenzayo. Into enzima kakhulu esiKristwini yikubekezela uhlupheka. Yikuthi wale lokhu sithi uNkulunkulu ukhona ngesikhathi sokunzima. Yona le into iningi lethu khonapho asifiki khonapho. Asifiki. Abantu abaningi singangena phakathi kohlupho olunzima. Ezikhathini eziningi futhi inhlupho zethu ziyabe zingafuni ukuthi sife. Kungelapane ebomvu. Ehe, kungelapane ebomvu. Ubeka kahle laphana mfundisi wami. So ezikhathini eziningi nxa sifika ezigabeni njalo siyaphika siyabe sesingasafuni ukuzwa umthandazo leBhayibhili, siyabe sibona ngathi akusebenzi. Kodwa ibandla leli lathi lona loba kusitsho ukuthi ngife uJesu wami kanginjani kangimphiki. Yikho uNkulunkulu elihlonipha, kwaswelakala into angayisola kulo ngoba ibandla leli lalizimisele ukuba njengoJesu, lalifuze uJesu. Kule ngoma ethi mangibe njengoJesu, owahlutshwa wadelela kodwa kazange abuyele emuva, kazange atshiye ukukholwa kwakhe. So uNkulunkulu ngiyafisa ukuthi ngabe uyangiphathisa, asiphathise sonke ukuthi sibe lokukholwa lokhu okunjengebandla leSimina, ukukholwa okumayo loba kunzima, ukukholwa okungabuyeli emuva loba kunzima, loba ngingasela mpendulo yemibuzo yami kumbe yezinhlupho zami, kodwa ngibe kwazi ukuthi uNkulunkulu ukhangele, uNkulunkulu ukhona. Singaba libandla elinjalo, kuyaswelakala insolo kithi. Siyabonga mfundisi. Sesisiya emaphethelweni mfundisi CK. Nansi ivesi etholakala esithupheni sombhaphathizo. Ngithemba lokuthi ababhaphathiziweyo bangakhangela emva kwezithupha zabo. Ivesi yona libhaliwe, ngiyayithanda kakhulu. Kodwa ngicabanga ukuthi abaningi akaze bavele bayikhangele. Ungababuza ukuthi ivesi ebhalwe esithupheni sakho yiphi, ungama ngathi kabayazi. Kulesithembiso, kulokucebisa okuphiwa leli bandla, licetshiswani leli bandla singakayi esithembisweni. Siyabonga mfundisi wami. Mbona ngazani lapha sizakuhlanganisa isithembiso, siphinde sihlanganise futhi ndawonye lokuncomeka kwalo. Uvesi ngungelika 10. Ithi yona ke ungesabi inhlupheko ezizakukwehlela. Bheka uSathane uzakufaka abanye benu entilongweni ukuba lilingwe, futhi lizakuhlupheka insuku ezilitshumi. Lokho ebesikucasisa okweminyaka leyana esidlule kukho leyana. Nansi isithembiso sakhona, ithi yona ke thembeka kuze kube sekufeni, ngizakunika umqele wokuphila. Ngamanye amazwi lapha mfundisi wami sinanzelela ukuthi umqele lo wokuphila lo ukuze uye uthola kumbe ukuze ngiye uthola, kuqakathekile ukuthi ngibambelele. Ukubambelela kusho ukuthi lanxa kungabuya ezinye izinto eziyabe zidinga ukuthi zingikhiphe endleleni, esiporweni, ekukholweni, ekubambeleleni, mina ngale lokho ngenze njani? Ngibambelele. Ungenza njalo, isithembiso esisitholayo lesikhona esithupheni njengokutsho kwakho, isithembiso sokubana-ke uJesu uza kusinika umqele wani wokuphila. Ibala lithi othi ubambelela mfundisi ngelithi thembeka, ngithi. Lethi esikhiweni lithi be faithful. Be faithful unto death. Litshoni ibala leli bafundisi elithi thembeka lona? Ake sigceleni kilo kancinyane. Kutshoni khonokho, ikakhulu nxa sikhangele leli bandla esikhuluma ngalo laliphakathi kwemlilo, lalibaselwe emlilweni, lalimphezu kwamalahle. Kwamalahle. Ukuthembeka ngibona umfundisi ukuthi kutshoni ukuthi umuntu athembeke entweni ezinjalo. Hayi khona ukuthi mbeka akulanto ehluphayo, hayi uzikhethela, kodwa uphezu kwamalahle. Ukuthembeka kutsho ukuthi yinto ovele oke oyaziyo, ongene kuyo uyazi, utsheliwe futhi ukuthi into leyi izakudlulisa endaweni enje, ezinhluphekweni ezinje, ebunzimeni obunje. Kodwa-ke indlela leyi ungayilandela ekucineni kwakhona izakuya kufikisa lapha ofuna ukuya khona. So ukuthembeka kutsho ukuthi lanxa usufike lapho okulameva khona, okubuhlungu khona, wena uzaqinisela. Ume khona. Ume khonapho, ungathathi enye indlela ebhodayo. Kodwa ke wena uzaqhubekela phambili ngayo naleyo ndlela, ngoba uyakwazi ukuthi ekucineni izakufikisa lapho uya khona. So ke yikugagadlela lokho okuthenjisiweyo lokwaziyo lokutsheliweyo, kungakhathalekile ubunzima odlula phakathi kwawo. Enxa mfundisi singakadluli ngakayi ku-OB, kuyaxhuma la kuJesu khona ukuthi uthembeka ngoba uyamkholwa. Kunjalo. Uyakholwa ukuthi Uyakholwa. ngiyoza kugcina, ngiyoza kubamba. Njengabafana laba abathatha bathi bona la nxa engasoze asikhulule, Asoze sikhothame. Kunjalo. La nxa engasikhululanga, uNkulunkulu uzasikhulula, kodwa nxa engakhetha ukungasikhululi, asisoze Soze sikhothame. sikhothame. Yiko ukuthembeka khona lokho. Mfundisi, ukukholwa ufuna ukuthi Singathi singakayisithembiseni. thina ngezinye indlela ukuthembeka yikwala ulokhe ukholwa lanxa kungakufaka engozini. So ukukholwa vele awusoze ukholwe ungangeni engozini. Kodwa engozini lapho- Kuyingozi vele khona ukukholwa. Ukukholwa vele ayimpi, sike sakuthini. So, kodwa yikwala lokhu ukukholwa ukuthi ungene engozini. Nxa omunye loba ngu-Abrahamu sekuthiwa abulala umntanakhe. Kuthiwa u-Abrahamu wayethenjisiwe futhi uNkulunkulu ukuthi ngizakwenza isizwe. Kodwa kuthiwa u-Abrahamu uNkulunkulu esithi ebulala umntanakhe, kuthiwa wayekholwa ukuthi ngaze ngimbulale, isithembiso sizagcwalisa ngoba uNkulunkulu uzamvusa futhi. So kwesinye isikhathi ukukholwa kwethu kulesikhathi kulendawo lapho kuphelela khona. Sifuna ukuthi ivesi liyani yabajaha amathathu ekhulunywayo siyiqedele laphana ukuthi uNkulunkulu uzasikhulula, sime khonapho. Ukuthi uNkulunkulu nxa engangikhululanga, angisekho lapho. Kasekho, asengikhulula. Kodwa lokhu ayisikho kukholwa okungakwenza uthembeke kuze kube sekupheleni. Ukukholwa okungakwenza ukuthi uthembeke yikuthi ube kwathi uNkulunkulu angathanda angangikhulula. Kodwa sekungenzakala ukuthi ngingakhululwa. Kodwa ngizakala lokho ngikholwa loba ngingakhululwanga, ngoba ngingaze ngife uNkulunkulu uzangivusa angiphe umqhele wokuphila. Iyangithathekisa indaba yomqhele wokuphila njengesithembiso lapha. Umqhele wokuphila lo ungawubala ngebala lakhona, likhuluma ngesipho kumbe ngomvuzo owawuphiwa abantu ababe bewina emncintiswaneni wokugijima. Babe banika esingathina ngokuyiwaya okuyiround, okuyabe kugqizwe kugoqelwe ngamahlamvu. Amahlamvu nje abolayo lawa, amahlamvu abunayo. Kodwa kuthiwa abantu laba babe serious, kuthiwa indlela ababe practice ngayo belungiselela, babethatha lezifungo ezithile. Nxa babelungiselela. Bayekelele ukudla okuthile. Beyekelele ukudla okuthile. Kodwa babefuna umqhele obolayo. Abantu bebona indaba. Kodwa lapha iBhayibhili ikhuluma ngomqhele ongaboniyo. wokuphila ongaboniyo. So kutshengisa ukuthi thina kufanele ukuthi ukukholwa kwethu lokhu sikulwele ukwedlula laba ababegijima imijaho yamaGriki, ngoba silomqhele wokuphila esiwuthenjisiweyo. Ngibona ngathi yikho engingakutsho khonapho. Sikhona lapho bafundisi, engxenye nxa siyiphethe ikakhulu yomqhele ngiyayithanda. Ngibona ngazathi uNkulunkulu usiphile izinto zokusikhuthaza. Unjani? Ngoba ngitsho lo Paul nxa efika ekucineni kwempilo yakhe uthi umqhele ungumelele. Undilindele umqhele. Kasigijimelise. Kasihlukuluzelise. Ukuthi lo mfundisi wathi yimpi into le. Iyimpi vele. Singathini ukukhuthaza abalaleli? Omunye umlaleli uphakathi kobunzima, uphakathi kwamalingo. Yebo, kambe kungabe kungasikho lokhana kwaseSmyrna okuthiwa khona Ukuhlaselwa. kulodengezi olufakwe eziko olushisa luzabuya. Kunjalo. Kodwa khathesi abantwana bakaNkulunkulu balenhlupho abadlula phakathi kwazo. Omunye lokuthandaza sokunzima kusakhulekeki. Singabakhuthaza njani? Ikakhulu siyeme kuyona lindimana esezithupheni zethu mfundisi. Ngihlala makhuthaza abantu ukuthi akukhangele isimo sombhaphathizo emuva, kule ndawo kumele usayine khona. Kubhaliwe ukuthi yena thembeka kuze kube sekufeni. Kuze kube sekufeni, ngizakunika umqhele wokuphila. Manje umuntu omunye umuntu angaqalisa angaphuthi. Umuntu uyaqalisa angaphuthi, njengoba sikhuluma ngomdlalo. Ngikhumbula undodana weTanzania wathena uJohn Akwari. uJohn Akwari wathena ilizwe lami kalingithumelanga ukuthi ngiqalise umdlalo. Ngiphelele endleleni. Ngiphelele endleleni. Kodwa ukuthi ngizoqeda. Ukuthi ngizoqeda. Lanxa wayesekhula walimala esese halfway. Esese halfway. 21 kilometers, esasayelwe ngenye 21 kilometers. Kilometers. Kodwa waqhula waze watsha. Watsha intambo. Singabakhuthaza njani abantu? Omunye usephelelwa ngamandla. Usesithi ngawuyayekela. Nxa ukhuluma ngoJohn Akhwari, kuthiwa angithi umzimba wawususala vele, wayevuza igazi, eselimele. Singabakhuthaza njani abanjalo abanjengoJohn Akhwari ukuthi hayi, uPaul uthi yena, "Ngilwile ukulwa okuhle, ngiqeda ukuhamba kwami, sengimelelwe ngumqhele," athi akusimina ngedwa, kodwa labo bonke. Kodwa bonke abathanda ukufika kwenkosi. Singabakhuthaza njani abazalwane singakafiki ekugcineni? Esingakutsho, mfundisi, njengoba ke sike sakuthinta, yikuthi kuqakathekile ukuthi siqinisele kungakhathalekile ukuthi sidlula phakathi kwani. Nxa sihluphekele. Nxa sihluphekele uJesu, asiqiniseleni. Okwenza siqinisele ukuthi akula muntu ongafuni impilo. Ungakhangela khathesi abantu, kulezifo lemikhuhlane etshiyeneyo, abantu benza yonke into abangayenzi ukuthi bathole impilo. Omunye uthengisa aze athengise lako konke, athengise lendlu, aqede isibaya, efuna impilo. Abanye bahamba baze baye emazweni besiyadinga ini? Impilo. So uNkulunkulu lapha uthe singabambelele ekukholweni, uzasinika ini? Impilo esiyabe singayibhadalelanga, singazange sathengisa izinto, kodwa ke saqinisela kuphela ekukholweni. So engingakutsho kuphela yikuthi kudinga ukuthi sibambelele, siqinisele, sigcine ukukholwa kwethu. Mfundisi, engikuthabelayo ukuthi umqhele ukhona. Ukhona. Kunjalo. Wempilo. Kubo labo abanqobayo, anti sithe unqobayo sesigqiba. Siyabonga. Lokho esikhona phana esathina, khumbula ukuthi uNkulunkulu usesihlalweni sakhe. Konke ohlangana lakho, ungaboni sengathi uNkulunkulu kaboni. UNkulunkulu uyabona. Okuyenze wavuma, ulesizathu esihle kuwe, ungabe ungakasizwisisi. Yikho lapho kungena khona indaba yokukholwa, ukuthi loba ngiphakathi komumo onzima kangaka, uNkulunkulu uyenze wavuma. Lanxa kungavelanga kuye, kodwa kuyenze wavuma kulenye into engxenye angisoze ngiyizwisise khathesi, kodwa ngiyakholwa ukuthi kuzaba kuhle kimi ngingathembeka. So indaba yokukholwa iqakathekile lapha ekuthembekeni, ngoba nxa ungayekela ukukholwa ukuthi uNkulunkulu uyabona, uzacabanga ukuthi uNkulunkulu sengitshiyile, uNkulunkulu kumehlulile lokho. Kodwa kumele sazi ukuthi uNkulunkulu akulanto emehlulayo. Kuqakathekile khonokho, bese sibambelela, sinanzelele futhi ukuthi sifunde ngalaba babethembeka kuze kuthathwe izimpilo zabo. Thina khathesi akukadimandi ukuthi sikufele lokhu, so sisahlangana lezinye inhlupho ezisihlukuluza zivela ngaphandle kumbe zisuka ngaphakathi, kodwa ezingasibulaliyo. Ngithanda futhi uvesi 11 ekucineni, ithi yona lo onqobayo kasoze alinyazwe lakancane yikufa kwesibili, uyaphiwa umqhele wokuphila, ukufa kwesibili akuyikukulimaza. Balaleli, nasi indaba, nasi ingqobe zakithi, bayasinika abafundisi, nasi inkuthazo. Wena ophakathi kobunzima, okade usufuna ukuyekela, thembeka kuze bese kufeni. Buyela khonapho owaqalisela khona, buyela ekukholweni, ungatshiyi umjaho, ngena emjahweni, kuseduze ekhaya. Ngithanda ukubana ngilikhuthaze ubana uJesu ulindile lomqhele wakho azawubeka yena ekhanda lakho. Kasidibaneni kuviki elizayo ngesikhathi esifananayo, sixoxa ngendaba kaSambulo. Siyabonga.